Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Tsumma rufi'a ila sidratil muntaha wa ilaihi yantahi ma ya'ruju minal ardi fayuqbadu minha wa ilaiha yantahi ma yahbitu min fawqa fayuqbadu minha wa idza hiya syajaratun yakhruju min asliha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharin min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladzatin lisyaribin wa anharun min asalin musaffa yasiru rakibu fi dhilliha 70 aman la yaqta'uha wa idza nabiquha mithlu qilali hajarin wa idza waraquha ka'azanil fiyalati takadul waraqatu tughatti hadhil ummah wa fi riwayatin al waraqatu minha tazillul khalaiqa ala kulli waraqatin fiha malakun faghashiyaha alwanun la yadri ma hiya ولما غشيها من أمر الله ما غشيها تغيرت وفي رواية تحولت ياقوتة وزبرجدا فمن يستطيع أحد أن ينعتها من حسنها فيها فراش من ذهب وإذا في أصلها 4 أنهار نهران باطنان ونهران ظهران فقال ما هذه الأنهار يا جبريل قال أما الباطنان فنهران في الجنة وأما الظهران فالنيل والفرات وفي رواية أنه رأى جبريل عند السدرة وله 600 جناح كل جناح منها قد سد الأفق يتناثر من أجنحته التهويل الدر والياقوت مما لا يعلمه إلا الله تعالى ثم أخذ على الكوثر حتى دخل الجنة فإذا فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر فرعى على بابها مكتوبا صدقة ب10 أمثالها والقرض ب18 فقال يا جبريل ما بال القرض أفضل من الصدقة قال لأن سائل يسأل وعنده شيء والمستقرض لا يستقرض إلا من حاجة فسار فإذا هو بأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى وإذا فيها جنابذ اللؤلؤ وإذا رمانها كالدلاء وفي رواية فإذا فيها رمان كأنه جلود الإبل المقتبة وإذا بطيرها كالبخت فقال أبو بكر يا رسول الله إنها لناعمة قال أكلتها أنعم منها وإني لأرجو أن تأكل منها ورأى نهر الكوثر على حافيته قباب الدر المجوب وإذا طينه مسك أذفر ثم عرضت عليه النار فإذا فيها غضب الله وزجره ونقمته لو طرح فيها الحجرة والحديد لأكلتها فإذا فيها قوم يأكلون الجيب فقال من هؤلاء يا جبريل قال هؤلاء الذين يأكلون لحم الناس ila akhiril qissah. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa pulang ke kumpulan pada hari yang sangat cerah. Bisa tarang. Perjalanan kita atau perjalanan Nabi kita yang kita kisahkan itu sudah melewati langit nangka 7. Jauh benar sudah perjalanan Nabi. Dan terus saja perjalanan Nabi. Sesudah kita ringkasakan aja walaupun banyak pelajaran-pelajaran. Summa rufi'a ila sidratil muntaha. Kemudian diangkatlah Nabi kita lebih tinggi lagi daripada langit nangka 7 ke suatu tempat yang disebut dengan Sidratul Muntaha. Sidrah itu sebenarnya kalau di dalam bahasa Arab itu pohon, satu jenis pohon. Pohon sidr. Pohon sidr itu kalau di orang Bahari itu menyambat apa itu? Bidara, pohon bidara. Itu pohon sidr di Makkah. Nang daunnya itu dipakai gasan
kayak sabun itu nang memandi orang mati ada kalau daun bidara. Jadi dari segi ngarannya atau kayak itu. Tetapi ini bukan sidir biasa, ngarannya Sidratul Muntaha. Muntaha. Nah, itu adalah kada tahu persisnya atau kayak apa. Kada tahu nang ngaran Sidratul Muntaha tadi. Cuma nang digambarkan oleh Nabi kita, bahkan sebahagian jar Nabi kita kada kawa dikisahkan aja sidin kayak gitu aja. Cuma nang kawa dikisahkannya dipadakan sidin. Di antaranya dijelaskan oleh Nabi, nang dimulai di bumi sampai ke langit itu naik itu paling tinggi sampai ke Sidratul Muntaha. Boleh. Termasuk malaikat Jibril. Kemudian nang disubalah Sidratul Muntaha turun ke bawah itu paling rendah boleh sampai ke Sidratul Muntaha. Jadi itu perbatasan kalau kita bagi dua alam itu alam atas, alam bawah. Langit 7 lapis itu masuk alam bawah. Apalagi bumi makinnya kata ta. Itu jadi ada lagi di atas langit itu ada lagi kayak itu ta. Nang wallahu alam lebih luas daripada nang di bawah langit ke bawah ini. Dan Nabi kita sampai ke situ. Jadi dipadahkan Nabi disinilah ujar Nabi terhentinya orang-orang nang dari bawah itu naik ke atas dan disitulah terhentinya orang-orang nang dari atas hendak turun ke bawah sampai ke Sidratul Muntaha. Jadi perbatasan. Lalu Nabi kita diperlihatkan Allah itu berataan. Nah sebelumnya itulah, sebelum itu banyak tadi sesudah di langit ke-7 sasalahnya itu diantaranya Nabi kita dilihatkan apa surga ulang sesudah kisah lawan Nabi Ibrahim gitu. Jadi banyak melihat neraka Nabi kita macam-macam. Nah cuma pelajaran berikutnya adalah kita ringkasakan aja walaupun ulun kata kaum terjemahkan berataan itu panjang dan bahkan belum habis ulun bacakan itu. Ketika sudah sampai ke Sidratul Muntaha, itu Nabi kita disuruh oleh ta'akhara Jibril, fata'akhara Jibril. Nah, kayak itu sambungannya. Malaikat Jibril itu bermandak dan mundur. Fata'akhara Jibril, thumma urija bi sallallahu alaihi wasallam li mustawa. Sami'a fihi sharifal akhlaq. Malaikat Jibril itu pemimpin daripada seluruh malaikat di 7 lapis langit. Itu pun termasuk nang cuma kawa sampai ke Sidratul Muntaha. Ketika sudah di Sidratul Muntaha, Nabi kita hendak naik lebih tinggi lagi di bawah, itu malaikat Jibril bertahan. Kada kawa mengiringi, jaga bahasa kita ta. Lalu Nabi nengaran kawan mulai di bumi, tadi mengawannya ta ini kawan nang bayangkan kita misalnya hendak ke Makkah misalnya lah seorang puga kawan nang sudah berpengalaman nang mambo sekali sampai ke Jakarta ditinggalkannya misal kayak apa rasanya kayak bandingannya bener aja Bang. Cuma Nabi kan ada takutan gitu kada cuma betapun lah kan apa ikan maka anornya maka kada mairingi lagi. Nah cuma Jibril bepadah kada kawa aku batasan aku sampai di sini aja. Seluruh makhluk nang ada di langit ini, di 7 lapis langit dan di bumi kada boleh melewati ini. Bahkan ada di dalam satu riwayat ujar Jibril, "Lau qaddimtu la ahraqanis sana." Kalau aku itu melangkah selangkah aja lagi pada batas garis ini nah, aku hancur. Cahayanya di situ luar biasa dengan cahaya padahal malaikat Jibril dari cahaya juga, tapi cahayanya di situ lebih daripada itu. Dan walhasil Nabi kita menyubalah saurangan. Dan walaupun kena dikawani pulang di situ tuh ada pulang nang namanya cuma kada disebutkan siapakah. Nang bila ada apa-apa tadi Nabi betakon ya. Cuma kita sampai di sini kisahnya adalah napa nang kita ambil kesimpulan lah. Salah satu kesimpulan terbesar sampai di sini kisahnya nih, bahwa Rasulullah itu manusia atau hamba Allah atau makhluk Allah paling mulia, paling besar di alam semesta. Kada ada satu makhluk pun nang menyamai, apalagi malabihi. Berataan makhluk itu jauh di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Jadi Nabi kan ada masalah tadi di alam bawah tadi, iya juga nang di bawah Sidratul Muntaha, nang di sebelah Sidratul Muntaha, iya juga sudah. Kan bahkan karena taruh saja tadi banyak sudah menyubalah itu sekalinya ngaranya di situ ada mustawa nang didatangi Nabi atau tempatnya. Arash artinya mustawa itu sudah kan? Semastawa alal arash. Di situ ujar Nabi, aku mendengar mulai di mustawa itu sudah mendengar aku sarifal aqlam, bunyi al-qalam, menulis apa yang akan terjadi di mustawa itu. Jadi berarti di situ ada lauhul mahfuz dan ada al-qalam kadangaran mulai di mustawa. Dan disitulah Allah Ta'ala tajalli kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fara'a Rabbah. Nabi kita melihat Allah Ta'ala. Nah lalu disitulah kayaknya Nabi kita macam-macamnya kadang kalau dikisahkan lagi ujar Nabi itu apa nang terjadi antara Nabi lawan Allah itu ada nang kalau disampaikan oleh Nabi, ada nang ada nang disampaikan lawan orang tertentu aja. Cuma yang disampaikan secara umum ya Nabi kita menerima kewajiban sembahyang. Jadi apabila kita sudah tahu tadi tuh kita berisian Nabi nang paling hebat ini nah. Kadada hurufanna, kadada sesamaanna. Untung pahabisan untung. Kita nih pahabisan untung kada kawal lagi kadada lagi nikmat nang lebih genal daripada itu. Untungnya jadi umat Rasulullah. Dan Nabi kita ini pulang tenang sudah luar biasa itu. Biasanya kalau kita bakula lah, ada aja orang kita nang bisian pula orang besar. Jadi pejabat napakah di Jakarta itu kulaku tuh ya. Tapi jarang-jarang juga ini mah yang tiakannya sibuk lawan urusannya aja. Baru setahun sekali gin kada bulik gin bersalaman bener ya. Udah membarin apa-apa juga. Enggenang gin kada lawan kita, bahan pura-pura kada pinando mah kita datang ke situ. Misal bener ya. Ada ini tadi nang paling mulia ini terus memperhatikan lawan kita, sayang bener lawan kita. Sayang bener lawan kita. Ini pulang Pak. Luar biasa kasih sayang Nabi lawan kita. Ada seorang ulama nalah di hati umat Islam ini barataan cinta lawan Nabi. Cuma kada sama, ada nang sedikit, ada nang tagonal, ada nang jaga kayak wadah hati kita tah. Ada nang paribasanya sasindok 2 sindok aja, ada nang saparapat, ada nang satengah, ada 3 parapat. Ada nang hibak, ada nang limpar. Ini umat nih lawan Nabi. Lalu ujar tuh kumpulakan barataan cinta kita lawan Nabi. Inilah barataan mulai nang sedikit sampai nang pembanyaknya tadi tah. Saduniaan seluruh umat Nabi mulai bahari, mulai sahabat sampai kena umat Nabi hari kiamat kumpulakan barataan. Itu dibanding melawan cintanya Nabi kepada satu orang daripada kita. Saya ikong aja daripada kita tuh. Ya aku seorang jar pian dah. Cintanya Nabi, besarnya cinta Nabi itu lebih besar cinta Nabi kepada kita daripada cinta seluruh umat sidin kepada sidin. Kan kayak itu. Supaya membayangkan tuh Nabi itu sekalinya liwat sayangnya lawan aku. Itu aja maksudnya nang taat kalau nang maasi ada aku ini banyak dosa. Ujar Nabi syafaati li ahlil kabair min ummati. Aku ini sampai sudah kusiapakan syafaatku nang gena-genal itu gasan nang berdosa-dosa besar daripada umatku. Kan perhatian Nabi itu jadi siapa aja tuh padahal seorang ini ingat gini kada lawan Nabi seandainya ada mahabbah tadi ada juga kan kayak bigi sasawi lawan Nabi dah ya tuh Nabi luar sayangnya inya menurutakan nafsu siang malam maksiat ya tuh Nabi menyiapkan syafaat supaya si fulan itu jangan masuk neraka. Supaya kita bayangkan makanya apalagi nang sudah hakun maasi kayak apa ya senangnya Rasulullah maasi mulai sudah mulai terpikir sudah beparak lawan Rasulullah nih kayak apa senang.
Jadi bari ada kisah lah. Ada kisah seseorang nang mbah diharamakan minum khamar tah. Mbah diharamakan minum khamar itu baretaan sahabat ampe langsung kada boleh lagi, mulai hari ini kada boleh lagi minum khamar. Baretaan ampe kecuali saikong. Jadi ada sahabat tuh saikong nang kada tahan. Karena sudah napakah ngarannya lalu udah mengerti ketagihan ngelola punya kada kawat bang sakit kepala macam-macam aja bilanya kada minum nah kada kawa begawian getar-getarnya sudah kerasukan bener kada tiler kada damai. Lalu sambunyi andi orang ditumpah beratan habis adanya bersimpanan simpaninya aja. Nah, kayaknya belinya seorangan kada tahan lagi barang bersimpanannya minum. Tapi punya sudah tiler tadi ketahuan orang aja tandir keadaan lagi akal hilang. Tangkap orang dibawa ke hadapan Nabi dihukum cambuk di hadapan Nabi. Berapa kali kabar itu 40 kali 80 kacambuknya. Sekalinya itu kada sekali aja berulang-ulang 3 kali, 4 kali, 5 kali. Rancak benar itu dan Nabi taruh saja. Bilanya sudah tertangkap hukum sesuai lawan hukum nang berlaku terdekat. Sampai itu ada sahabat. Di antaranya itu Al-Khalid Ibn Al-Walid, ini kan salah satu orang nang keras daripada sahabat Nabi, ini panglima perang nang hebat dah. Itu nang berucap ketika sudah melihat sejak bahasa kita muyak sudah melihat nang ini aja nang ditangkap minuman keras nih orang sudah lawas sampihan. Lalu berucap laknatullah alaik. Mudahan nikam dilaknat Allah. Mah ya Khalid ajar Nabi. Berdiam wahai Khalid. Nah, ditagur oleh Nabi sekalinya. Nang berucap nang sarik nggerunom tadi. La tu'ini syaitan ala akhi. Jangan engkau menolong syaitan atas saudara engkau. Artinya ikam amun nang dimamai gitu tuh itu makin katuju syaitan. Karena dipanas-panasinya makin sarik lawan ikam makin dilanjurnya maksiat. Bukan kayak itu caranya berdakwah katanya. Jadi orang maksiat tuh kadang nang dimamai. Karena dinasihati dengan lemah lembut itu mencari waktu nang tepat biasanya itu bilang amun nang kita banyak mamai ya nang kada mau berubah anak buah kita nah. Belinya melihat tak salah mamai belaluan karena gawinya pulang karena di hatinya itu sudah melawan berdahulu lawan kita cuma kadoan nih benar aja di hadapan kita. Ampe kada itu karena kita salah cara pendidikan kada. La tu'ini syaitan ala akhi. Jangan kamu menolongi syaitan sebenarnya atas saudara engkau walau parasa kita bagus bujur kita tadi itu salah. Tapi dengan melaknat nangka itu atau bahasa kita bermamai tadi itu malah kan makin menjadi-jadi. Jadi Nabi berdiam aja. Lalu ujar Nabi, fa innahu rajulun yuhibbullaha wa rasulah. Karena sesungguhnya orang itu adalah laki-laki yang mencintai Allah dan Rasulnya. Nah, artinya di dalam hatinya itu sudah ada aja sebenarnya cinta. Walaunya ahli maksiat, sebenarnya di hati seluruh hati orang beriman itu ada cinta atau boleh disebut bibit cinta, pawang cinta. Nah tinggal tugas kita ini menumbuhkan itu aja lagi menumbuhkan bibit cinta itu. Nah, jadi yang pertama tadi memang perlu diingat-ingatkan innahu rajulun yuhibbullah wa rasulah. Dia adalah seseorang yang di hatinya ada cinta kepada Allah kepada Rasul. Jadi yang penting itu dulu dijaga dulu tuh. Badiam Al-Khalid tadi Ibnul Walid tadi. Lalu ada orang lain, pulang sahabat yang lain mendengar juga tuh melihat peristiwa itu bahwa yang ini tadi melaknat lalu ditagur oleh Nabi lalu dipadahkan bahwa walau orang itu ahli maksiat tapi di hatinya ada cinta lawan Allah lawan Rasulullah itu mendatangi orang yang mantuk dicambuk ini diilanginya ya, segeringan bang berapa hari kamu mantuk dicambuk tak? Lalu didatangi lalu berkisah tadi artinya ada seseorang yang melaknat lawan ikam karena ikam rancak benar tapi malah ditagur oleh Rasulullah. Ujar Rasulullah artinya ikam ini ada di hati ikam itu cinta lawan Allah lawan Rasulullah. Jadi Rasulullah kan menyariki memandang iman ikam, memandang cinta ikam dan masih jakain apa jaka bahasa kita tuh masih menunggu aja lagi tuh menghadang ini satu saat ikam kena hendak bertobat. Mendengar itu tadi bujuran lah kayak itu Rasulullah memandang bahwa aku ini masih diakui aja sebagai orang yang cinta kepada Allah kepada Rasulullah padahal gawianku kayak ini bujuran. Langsung menangis laki-laki itu tadi nalah ikam jadi saksi nah aku bertobat bujur-bujur daripada minuman keras.
Nah, lalu dari sinilah terdetak kebaikan-kebaikan yang bermula. Sudah Rasulullah luar biasa tadinalah dan inya sayang bener lawan kita. Nah, tinggal nang kita tumbuhkan mahabbah dari kita nang supaya kita bertambah juga pulang cinta kita lawan Rasulullah. Karena ya sebenarnya majelis taklim kita ini isinya itu guru kita tuh menganukan mahabbah. Isinya mau tariqatul mahabbah. Jadi nang paling banyak bilang jangan sampai artinya kita kalah. Artinya atau kurang banyak dapat bagian daripada mahabbah, padahal memang dikhususkan oleh guru kita itu jalan mahabbah. Jadi makanya ulun penting untuk mau ulang-ulang pembicaraan tentang ini. Nah, karena ini isi nang paling utama daripada majelis kita. Guru kita itu adalah imamul mahabbah fi asri. Imam mahabbah saja pada zamannya. Ada Cak Non, ngaranya Cak Non ini siapa ngaranya? Ainon. Nah, siapa? Cak Non siapa? MH Ainon Najib lah. Nah, itu MH Ainon Najib ada di internet tuh ada. Kadingat bang kata-katanya. Pokoknya jar sidin kayak itu kalau Cak Non artinya MH Ainon Najib. Siapa-siapa kan disambati sidin hadat alwi, siapa-siapa lagi bubuhan nang katujuh pencinta Rasulullah. Kami ini adalah seperti anak-anak kecil di kelas mahabbahnya Guru Zaini. Ujar kayak itu aja, lihat ya di YouTube. Kita ini seperti anak kecil di kelas mahabbahnya Guru Zaini sekumpul, ujar sih. Kalau mau tahu belajar cinta, belajar mahabbah, lihat itu di Martapura. Mulai kecil, ada lagi nang diurus selain cinta kepada Rasulullah. Itu sedikit nang diketahui oleh MH Ainun Najib sebenarnya. Kalau masalah guru sebenarnya jauh lebih besar, nang sampai hancur di dalam mahabbah kepada Rasulullah. Nang sampai kadang-kala lagi membedakan antara diri sidin untuk lawan Rasulullah itu asyik singkatan mahabbah puncak tadi dapat oleh guru kita. Sampai sidin itu melihat Rasulullah itu beikung kayak sidin. Nah, ini perjalanan-perjalanannya. Lalu dari nakakaya itulah perjuangan memajukan agama Rasulullah ini timbul. Kada ada lagi urusan, ada kita ini kan masih banyak nafsu lagi nang kita turutakan siang malam nih kurang benar. Itu berarti iman kita belum bujur lagi, iman kita belum bujur. Selama nafsu lebih kita cintai daripada Rasulullah. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi allati baina jambaihi. Dalam satu riwayat itu, tidak beriman seseorang kamu sehingga aku, ujar Nabi, lebih dicintai kepadanya daripada nafsunya nang berada di dalam dirinya sendiri. Di awak kita seorang untuk nafsu kita. Arti kita lebih mencintai nafsu kita, ya tadi kita lebih, jangan misal ada waktu, ada waktu, ada tenaga, ada pikiran, ada harta, nafsu kita hendak ke sini. Rasulullah mencontohkan ini, lalu kita lebih mengutamakan nafsu kita, berarti kita lebih mencintai nafsu kita daripada Rasulullah. Minimal kakak ini kita kurangi cinta kita lawan nafsu nih, karena memang jaka musuhnya nih atau nang marabutakan nih kita nih disuruh oleh Allah supaya mengarahkan cinta lawan Rasulullah. Sementara nafsu kita menarik supaya aku aja ajar nafsu nang dicintai. Nah, pertarungannya nah kita kurangi lah, kita mengaku banyak, aku sudah tak banyak lawan nafsu. Kayak apa supaya kita lebih banyak lawan Allah. Sifat utama nafsu nang jadi nafsu tuh karas bener nawa. Inya ngarannya ada beisian hawa. Itu tuh lah, jadi ini sudah ada kawan dilihat lagi pang barangnya nih. Cuma di dalam nafsu itu ada nang disebut ngarannya itu nang menjadi nafsu tuh kuat, ngarannya hawa. Biasa jadi lalu kita menyebut hawa nafsu biar kita. Hawa itu adalah keinginan nang sangat kuat. Yang jadi paling hebat nafsu tuh karas bener dibenam di neraka atau 1000 tahun tuh ya toh tetap karas. Itu karenanya ada bisian hawa. Man anta wa man ana, jar kalau kisah itu kan ujar Allah tuh, man anta wa man ana, qala anta ana jar nafsu lawan Allah dilawannya. Karenanya ada bisian hawa.
Makanya bilanya kawa kita melawan nafsu, wanahan nafsa anil hawa. Kawa kita menahani nafsu kita daripada hawa, mencegah nafsu daripada hawanya, daripada keinginan kuatnya tadi. Fa innal jannata hiyal ma'wa, langsung surga kita dapat. Lalu nang orang nilainya nih sudah ilmunya nih ilmu batin pengarangnya nih ilmu hati. Dan ini kada barataan orang tahu karena kada terlihat dan kada ada sekolahan khusus. Nya doktoran ilmu awak banyak aja dokter ada masalah hati ini kada wali-wali Allah nang tahu. Sebenarnya pulang hawa itu tadi mempunyai beberapa sifat, mempunyai beberapa unsur. Macam-macam di dalam hawa tuh pulang sifat-sifatnya tuh nang menarik nang jadi tadi di dalam hawa itu ada bermacam-macam sifat nang saling tarik menarik juga. Bahanu hawa menurutakan ini, bahanu menurutakan ini, bahanu menurutakan sifat ini gitu. Di antaranya ghadab ngarannya marah, di antaranya syahwat ngarannya, di antaranya lagi hubul manzilah ngarannya. Ada hubut tana'um, macam-macam itu. Katuju benyaman-nyaman, katuju dipuji orang, itu sifat daripada hawa tadi. Itu nang saling tarik menarik, ada tamak ngarannya. Itu sifat-sifat daripada hawa. Nah lalu ujar ulama nang ahli sebenarnya teknik atau cara atau siasat supaya kita menundukkan nafsu tadi cari di dalam hawa itu nang paling hebat, nang paling kuat. Sifat nang itu nang kawa mengalahkan seluruh sifat-sifat hawa nang lain. Nah ternyata yang dicari sebenarnya ya mahabbah sekalinya. Mahabbah itu andaknya di dalam hawa. Mahabbah itu cinta itu andaknya di dalam hawa. Jadi nangaran tama andaknya di dalam hawa, ghadab andaknya di dalam hawa, syahwat andaknya di dalam hawa, bakhil andaknya di dalam hawa. Tetapi ternyata mahabbah andaknya pun di dalam hawa. Nah jadi tinggal kita mengarahkan aja. Asalnya karena pandangan si nafsu ini tertunduk kepada dunia, tadi lalu hawanya pun nang dicintainya, kesenangan-kesenangan dunia, lalu itu nang diturun sekarang mahabbahnya itu aja nang kita paling kepada Rasulullah. Mahabbahnya hawa kita. Nah. Jadi supaya nang jadi ambisi, jadi keinginannya, jadi cita-cita nang paling kuat kayak apa aku supaya parah lawan Rasulullah. Kayak apa aku supaya mulia di sisi Rasulullah. Kayak apa aku ini supaya mulai di dunia hukumnya adalah menjadi pengikut setia Rasulullah. Menjadi tentara-tentara pejuang Rasulullah. Sampai kena aku di akhirat berada di bawah benderanya Rasulullah. Itu hawa kita tuh kita arahkan kasih itu artinya mahabbah kita. Mahabbah ini kawa menarik hawa. Hawa ini adalah sifat utama nafsu kita. Atau hawa ini yang menguasai nafsu kita. Itu kita arahkan supaya kepada Rasulullah. Cinta kepada Rasulullah. Manusia yang kada ada cacatnya, manusia yang lebih hebat daripada malaikat yang paling hebat sekalipun, makhluk yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah. Dan hanya diberikan kepada kita umat yang dipilih oleh Allah untuk menerima Nabi ini. Nang Nabi Musa alaihissalam tuh hakun diampihi jadi Nabi Bani Israel asal kawa umpat jadi umat Nabi Muhammad. Jadi umat Nabi Muhammad dianggap oleh Nabi Musa lebih tinggi daripada jadi nabinya Bani Israel. Nabi Isa pun meminta kayak itu. Minta ya Allah ampihi ulun jadi nabi, ulun hendak jadi umatnya Muhammad saja. Allah mengabulkan siapa nang dikehendakinya, menolak siapa nang dikehendakinya. Nabi Musa kada dikabulkan Allah. Khudz ma ataituka wa kum minasyakirin. Ikan syukuri aja sudah pula jadi nabi Bani Israel. Adapun Nabi Isa diangkat oleh Allah ke langit. Ampih Nasrani berisian Nabi. Dan karena diturunkan Nabi Isa sebagai umat Nabi Muhammad, dikabulkan oleh Allah doa Nabi Isa alaihissalam. Ada kita ni kada meminta apa karunia Allah diberi jadi umat Rasulullah, cuma kita perhatian kita kada tahu kisah Bang. Apakah nang kita turutakan hawa nafsu. Makanya ujar Nabi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu. Tidak beriman seseorang kamu sehingga hawa tadi sudah tahu sifat nafsu yang paling kuat itu taba'an, itu harus diarahkan lima jitu bih kepada apa-apa nang aku datang dengan dia. Nabi kita datang dengan risalah karena Nabi kita datang dengan ajaran agama Islam. Kayak apa supaya kita mengarahkan ke sini?
jadi pengikut Nabi tadi, kenapa nang digawe Nabi umpatan kita jadi pembela nang orang kalau sudah dasarnya cinta. Cinta itu lah kehebatan cinta tadi kenapa maka mengalahkan seluruh sifat nang lain, karena cinta itu akan mengalahkan seluruh sifat nang lain. Karena memang cinta itu paling kuat. Kita nih hendak benar makan apa buah. Buah apa kah? Lawas nih, kaganangan hendak makan mangga. Bisa. Lalu nukar mangga, tak dapat, larang harganya, duit pas-pasan nang pulang. Tiba-tiba baik sampai ke rumah, mah jar anak kita. Ulun hendak mangga malah. Ketika kita bujur cinta lawan anak kita tadi, bakalah kita ayah anak kayak makan. Kenapa maka tamak kita, keinginan kita terhadap buah tadi bisa dikalahkan. Dijurung lawan anak karena sayang lawan anak. Uyuh awak kita malam-malam tuh, tapi anak menangis kuat bangun. Kenapa? Maka kita mengalahkan. Namun yang lain boleh jadi kita sarik. Cinta. Kan kayak itulah napa aja tak. Kadang-kadang luput gawian nih, pecah piring tasipaknya. Cuma kenapa? Anak kita menangis, langsung piring nang disalahkannya piring itu nakal bener. Kasayang. Sifat itu nang tamak itu akan kalah dengan mahabbah. Bakhil kalah dengan mahabbah. Ghadab marah itu kalah dengan mahabbah. Apa aja kalah. Kan jadi hebat benernya, makanya tadi itu dasar guru kita di akhir zamannya dipilihkan sidin karena memang jalan hidup sidin seumur hidup ini aja sudah. Bahari jar guru di kapal maka Jawa ke Bangil bakapal kalau barilah bakapal banyak. Nah kita ini jar nangai jar memarinasi sidin guru sama mulia. Hendak mailangi kakak sarwani abdan di bangnya. Kainalah bila sudah sampai, sudah bertemuan, ikam ungkai aja, kisahkan aja apa aja yang ada di hati ikam, jangan disesembunyikan. Kaita malajari lawan kamanakan nih adab nih cagar batamu wali Allah Ta'ala nah, di bangnya. Ya waktu itu guru itu ada permasalahan di Martapura, artinya ya banyaklah orang yang kada katuju, banyak panggilan orang macam-macam, bahkan ulama-ulama sebagian madakan sasat dan lain-lain. Cuma memarinannya kada mempercaya itu, cuma untuk lebih jelas aku ini kada terlalu ahli juga ada di situ di Bangil gitu nah, nang ahlinya anak bawa ke situ karena itu menyelesaikan permasalahan. Aku aja Nabi kada sadar model kada ada bawara kayak itu nah tak ucap saurangnya dimuntung menyahuti ujar guru nah. Aku kada sadar. Imba disuruh tadi pokoknya napa aja nah ada di hati kisahkan lawan guru Bangil kada usah disesembunyikan. Terus terang aja nyaman kena nyabujur sidin nang akui bujur seandainya salah nyaman sidin kena nang membujurakan kan bagus benar tuh nasihat mamarinana. Cuman jar guru aku kada tahu juga nang menguasai hatiku tuh saat itu model kayak tak ucap seorangnya itu nah. Pokoknya ulun julakah amun kada Rasulullah nang menyuruh kadakon bepandir. Tadiam jasidin guru sampan mulia nih tadiam. Tadi ini lagi bepandir. Tahu soalnya ini cucu ini lain kisah nih orang sudah lawan Rasulullah. Apa kemanakan tadi nah? Lawan Rasulullah enak orang. Itu masih anom bener masih bujang. Hanyar tamat aliyah mengajar di Darussalam. Anak hendak tahu tuh jadi kisah mereka itu nah guru kita ini sudah mulai lagi anom kayak itu tak ada kita nih yang saya apa nih umurnya masih apakah lagi nang kita urus nih kada sadar kita lawan Nabi pada bercita-cita benar berdoa supaya tak kumpul lawan Rasulullah sa surga lawan Rasulullah cuma kita enggak kada cukup sekadar doa amun usahanya kada seimbang lah itu tah. Jadi nang pertama tadi kesadaran bahwa Rasulullah itu memang pantaslah dan wajiblah kita itu cinta lah apa ngarannya meyakini percaya bahwa Nabi itu makhluk paling mulia itu dasar nang paling sempurna. Kemudian nang kedua tadi bahwa Nabi itu sayang benar lawan kita. Kemudian nang ketiga bahwa di hati kita itu sudah ada bibit cinta lawan Nabi. Nah kemudian nang keempat tugas kita lah untuk menumbuhkan, menyuburakan, membuahkan daripada mahabbah nang ada ini. Jadi ulun lah semalam
hendak dibangunakan bupati di Rantau atau majelis taklim ditahan lah. Jadi cuma harus beulah yayasan makalahan syaratnya sekalinya hanya tahun 2016 ini saya juga syaratnya nang yayasan. Ini beulah. Bukan kakawanan di Rantau aja ulun soroh jadi pengurusnya. Nah, sakalnya pulang peraturan hanyar juga pulang ngaran yayasan tuh kada boleh ada nang kalapis se-Indonesia. Ini zaman online ngaran. Jadi harus beberapa buting, jadi ulah beberapa buting dahulu ngaran. Jadi kayaknya belinya talapis gente, mudahan kayaknya ada nang kada talapis ngarannya se Indonesia udah boleh ada sama. Jadi ulun ulah sebenarnya 3 buting. Nah, nang pertama karena ngarannya di situ sudah ulun ngarane langgar nang ada tah Darul Mahabbah ngarannya. Kan cuma caranya kalau talapis dia ulun Darul Mahabbah ganti aja jadi Nurul Mahabbah. Lagi sabuting ya 3an sama sakali aja. Nang katiga jolon Tariqatul Mahabbah. Pokoknya mahabbah aja putingnya nah. Mudah-mudahan kagak nang antara supaya cinta lawan Nabi. Nah, ditaruh saja isinya tadi. Sekalinya apa? Mbak sudah dapat berita kasme sudah. Hai kalau diulahkan orang akta notaris sudah. Sekalinya nang kada talapis nang nomor 3 aja. Jadi resmilah sudah majelis taklim kita insyaallah kayaknya dibitahan ngarannya Tariqatul Mahabbah. Itu kata-kata itu keluar dari muntung guru. Jaka jadi modelnya kayak cuma kan nang langsung mbak istilah Bang Bahari itu ujar guru tariqatuna Tariqatul Mahabbah la Tariqatul Amal. Jalan kita itu nang ianya benar, jalan kita kepada Allah nih mencari kebahagiaan dunia akhirat itu jalan cinta bukan jalan amal. Ini ada orang mengira tuh dengan rajin ayo kita sembahyang, baca Quran, puasa, bersedekah macam-macam, itu buah daripada mahabbah. Nah, adapun orang sekadar buahnya benar aja kalau ada isian pohonnya itu kosong. Itu kaina dulu imbanya orang ada kita nih karena tatiru zahirnya benar aja, isinya rohnya kada ada apabila sekadar amal. Amal nang bujur itu adalah amal yang timbul dari mahabbah. Kadang-kadang amalnya kada sahibat orang sederhana aja tapi dasarnya mahabbah. Inilah nang mengumpulkan lawan Nabi. Dan itu kepentingannya beisian Syekh Murabi Mursyid nih paham nang kayak itu dah. Padahal kisah-kisahnya tuh jelas di dalam Quran, di dalam hadis pahamannya cuma kadang-kadang orang kada paham. Dan sebagai contoh misalnya nang rancak ulun kisahkan nang kisah Badawi nang betakun hari kiamat waktu di tengah kan itu napa intisarinya tah ujar sahabat tuh waktu si Badawi itu betakun lawan Nabi ma'aurawur Nabi mahutbah hari Jumat tah kami bertahan sarik tapi imbanya sudah Nabi dijawab oleh Nabi dijelaskan kami bertahan berterima kasih lawan si Badawi itu deh kenapa karena bertahan sebenarnya kami ini takutan tapi sah lawan Nabi kami bertahan ini mengira tak kumpul lawan Nabi cuma di dunia. Karena kada mungkin kayaknya kita di akhirat surga lawan Nabi jauh benar seandainya masuk surga juga kita nang pambauhan dan itu dirasa-rasakan seperti Sayyidina Mu'az itu tuh ujar Sayyidina Mu'az wahai Rasulullah ulunnya tapi ke surga mesti pambauhan benar satu neraka amun pian nyata tinggi benar kita ini kada jaga kumpul lagi ada perasaan takutan kita. Tapi ternyata dipadahkan oleh Nabi anta ma'aman ahbabta asal bujur ikam cinta lawan aku walau sambayang ikam kada banyak kayak aku puasa ikam kada banyak kayak aku dan lain-lain ibadah kita akan tak kumpul. Dan itulah yang menggembirakan tapi kenapa karena sahabat sudah cinta dulu. Sayyidina Umar aja nang bapadah lawan Nabi ulun cinta lawan pian lebih daripada cinta anak ulun bini ulun dan lain-lain tetapi cuma nafsu ulun aja lagi diri ulun nang lebih ulun cinta ujar Nabi belum sempurna iman namun kamu kayak itu lalu datang nang kedua ulun sudah mencintai pian lebih daripada ulun mencintai diri ulun sendiri sekarang iman ikam sudah sempurna ujar Nabi. Anak kakak ini tadi nang penting nih dasar kita nih kecintaan kepada Rasulullah sebenarnya nang ini bertingkat-tingkat lah mulai lawan paguruan dahulu karena cinta kepada guru bilanya bujur orang cinta kepada guru itu akan membawa karena cinta kepada Rasulullah inilah yang akan membawa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an lah kalau kita perhatikan kita halusi gitu nah Allah bapadah kita ini barataan cinta lawan Allah apabila sudah belajar sifat 20 no. Tahu siapa yang memberi rezeki, siapa yang mengolah kita, siapa yang menghidupkan kita, ya Allah siapa yang memberi taufik hidayah, memberi iman Islam Allah. Itu cinta.
Nah, tetapi cinta sekadar cinta tadi itu belum puas. Amun Allah sarik kita cinta, Allah sarik misalnya kadar kalau nang nyaman itu ketika kita cinta kepada seseorang, inya cinta juga lawan kita umar raminya. Biasalah pian kita merasani kayak itu, nah pian cinta lawan seseorang cuma inya cinta lawan bibinian lain. Rasanya sakitnya tuh di sini. Cinta bertepuk sebelah tangan ngarannya lo kade nyaman benar. Jadi artinya jaka bahasa kita, wahai hamba-hambaku, kalau kalian cinta kepada aku dan takutan cinta kalian bertepuk sebelah tangan, dengarkan. Nah, ini qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Wahai orang-orang yang cinta kepada Allah, ikuti aku, niscaya Allah akan cinta kepada kalian, niscaya cinta kalian tidak akan bertepuk sebelah tangan. Allah akan cinta juga kepada kalian. Diulah Nabi kita ini menjadi sabab untuk mendapatkan cinta Allah. Itu kehebatan derajat Nabi kita. Nih makhluk cinta kepada Allah, lalu mengharapkan supaya dicintai oleh Allah juga, itu kada dikadakawa kecuali melewati saikung makhluk juga, tetapi makhluk yang paling tinggi derajatnya paling dekat dengan Allah yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anaman hendak tahu ketinggian Rasulullah. Tapi kan itu bacanya fattabi'un aja. Nah, di sini pulang terjemah hajatakan ilmu tadi tuh mutaba'ah. Itu ujar ulama, al mutaba'atu samratun wal mahabbatu syajaratun. Artinya mutabah itu buah, mahabbah itu pohon. Jadi ketika Allah menyambut buahnya, kada mungkin ada buahnya amun kada ada basian pohonnya. Kalau kalian cinta kepada aku, cintai, tak kasih kok, niscaya aku akan cinta kepada kalian. Itu intisarinya. Karena setiap orang cinta kepada Nabi, mutabah itu menggiring. Ketika kita lebih ketujuh mengikuti orang lain daripada Nabi kayaknya orang lain gitu, kita lebih ketujuh itu artinya kita lebih cinta kepada orang lain itu daripada Rasulullah. Makanya kalau orang bujur cinta lawan Nabi, lebih daripada anaknya, lebih daripada bininya, nya cinta juga lawan bininya, cinta juga lawan anaknya, cinta juga lawan hartanya. Tetapi bila nya bujur lebih cinta kepada Rasulullah, maka diarahkan itu anaknya, bininya kayak apa supaya memajukan agama Rasulullah, hartanya digunakannya kayak apa supaya majuan. Amun anggaran melawan lawan Nabi, bertentangan lawan Nabi, maaf. Karenanya kurang cintanya lawan bini, kurang cintanya lawan anak, lawan laki, lawan harta dan lain-lain. Dadanya lebih besar lawan Nabi sehingga Nabi lah yang diutamakan. Tetapi itu dari situ ukurannya sudah ketika kita menyatakan aja anak-anak kita kayak ini, padahal Nabi menyuruh kayak ini. Misal ujar Nabi suruh anak-anak ikam sambahyang ketika umur 7 tahun. Itu Nabi sudah menyuruh tak? Tetapi ketika anak kita sayangi, nah itu malah sudah 8 tahun, 9 tahun ya tuh bisa limuti aja lagi. Itu ngarnya lebih sayang lawan anak daripada lawan Rasulullah. Belum bujur iman kita, akibatnya baiklah anak kita, rusak jadinya anak kita. Salah itu ngalih benar sambahyang. Dan karena kita lebih mencintai anak kita, atau orang babine atau balaki, biar aja ini mencariakan nang haram, apa aja kita memakan kenapa? Karena sayang bener lawan laki, amun nyokot tagur sari kayaknya, amun Nabi melarang maaf, laki-laki kada saikong, aku terus terang aja anggaran nang haram indah, kayaknya tak pisah lawan Rasulullah, kumbang kada saikong, aku indah diberi makanin nang haram. Kayak itu tuh Nabi melarang, ujar Nabi kullu lahmin nabata min haram penaruh alaihi. Ini bukan ulun menyuruh yang sarakan adalah. Insyaallah mudah-mudahan lakinya beratan mencari nang halal yang Allah doakan. Nabi bang itu tuh kada katuju bener nang haram-haram itu ada tuh sedikit kada dan Nabi kita tak palit-palit baunya ada nang haram. Nang syubhat aja dijauhi sini. Minimal tadi kita terus berusaha kayak apa supaya anak sesuai juga jalan hakun mendengar bareng dulu ilmunya hakun ke majelis taklim dulu, apalagi hakun kayaknya ke pesantren pulang, semakin banyak kayaknya ilmu nang didapat tuh makin tahu. Insya Allah nang kita isinya tadi mahabbah tadi tuh kayak apa mengenai sudah tahu kayak apa mutabaahnya pulang tanda orang jujur. Tujuan akhir tadi kita tak kumpul lawan Nabi di padang mahsyar, kayaknya mulai di padang mahsyar tuh sudah tak kumpul kayaknya lawan Nabi
Wal taffatis saqu bil bisaq ila rabbika yauma idzinil masaq. Nah, itu bacaan mamaram pisang. Bacaan nang disalahgunakan bang tapi nya nang bujurnya kada gesan eta. Supaya lakas masak ya. Wal taffatis saqu bisaq ila rabbika yauma idzinil masaq. Kalau mau unjun itu bacaannya apa? Fantabadat bihi makanan qasiya. Ya, itu artinya makanan qasiya. Di tangan iwak. Itu menyalahgunakan ayat Quran, kada boleh. Itu contoh salah. Makan madu lawan hintalo hayam itu sabbihisma rabbikal a'la dan seterusnya sampai wajah karas. Banyak amalan orang bahari nasasat-sasat kada gesan diamalkan orang tahu bener aja tuh. Kalau membuka warung menyusun wadah itu bacaannya anak wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa Ini jangan diamalkan lah kalau ini kayaknya kada ulun ijazahakan ini kada. Gasan kisah bener aja beraramian mahibur hati. Banyak kayak lagi. Kayaknya kan diingat lagi apa tadi nang hendak ulun kisahkan ada ingat lagi. Di hari kiamat tadi tuh amanah kita nih sudah diantak di satu tempat kada kawal lagi kita berjalan. Itu arti wal taffatis saqu bisaq tadi tah berapat antara landau tahu landau lah batis bawahnya dengan landau kada kawal bergerak lagi di padang mahsyar. Jadi amun kita nih takana, muda kita nih masuk kian ke sini tadi di mana kawan duduk kayak gitu namanya teh kawan di muka cuma kada kawan nukoi lagi. Bandingannya tuh kayak itu ini masih ranggang sabujurannya kita nih masih ranggang bener. Separuh awal lagi ditambah amun hakun besasak-sasak bener tuh. Kayak itu bandingan di padang mahsyar tuh kada kawan lagi. Jadi walau melihat bendera Rasulullah tuh kelihatan benderanya hijau karena tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paling tinggi bendera menurut Rasulullah sidin memandang liwaul hamdi dipegang di tangan kanan Rasulullah. Tapi seorang kada kau beparak lagi. Kenapa maka kada kau beparak? Ini mulai di dunia juga kada beparak. Karena seluruh nang di akhirat itu pakulih di dunia. Nah, jadi almar'u ma'aman ahabuna wa fil munqalab tadi tuh ujar ulama kalau kita mulai cintanya mulai di sini Nabi itu dekat di hati kita. Seluruh gerak diam kita ini gesan membela agamanya Rasulullah aja seakan-akan kita tuh kayak sahabat lawan Rasulullah. Kenapa perjuangan Nabi itulah yang kita bantu kita pikirkan kita nih jadi pegawainya Rasulullah, tentaranya Rasulullah itu aja. Jadi tugas sidin memajukan agama. Ujar Allah, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Napa tujuannya ke sana bagarang? Liyuzhirahu 'ala dini kullih. Menyebarkan agama Islam inilah kayak apa supaya dipakai orang, supaya agama Islam inilah nang berlaku di dunia nah kayak itu. Jangan peraturan orang kafir, jangan hukum-hukum orang kafir. Ini tugas Nabi nih supaya orang kafir itu kalau walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun itu kada peduli. Wani harta habis nyawa mati gitu nah demi agama Allah ini. Li'ila kalimatid din ujar guru tadi ma'al ikhlas wa sidq wal yakin dua sidin gitu ta. Hidup kita nih. Lalu dasar kayak itu perjuangan kita insyaallah itu memarakakan kita lawan Rasulullah. Yang penting tak kumpul kayaknya di padang mahsyar tuh. Kayaknya di situ walaupun boleh jadi kayaknya hanyar umat-umat lain di situ kayaknya sebelah situ ada juga bang sapali umat Nabi pulang nang tercampur di mana-mana kah. Di antara nang menyebabkan tercampur di umat lain itu adalah man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa meniru kelakuan satu kaum maka dia akan tak kumpul lah dengan kaum itu di situ. Jadi kenapa maka itu ada di situ? Oh ini memang katuju benar. Kayak orang Amerika. Ternyata kumpulan bukan Amerika juga. Nya 4 ke 7 lawan teroris tuh pas tak kumpul lawan teroris juga. Di saat huru hara di padang mahsyar luar biasa ribuan tahun dijemur matahari sakilan
Ngan umpat banaung di bawah bendera, kanaungannya bendera Rasulullah. Nyaman benar di situ. Kan mudahan gitu tah. Manusia nela nong heboh nong huru-hara enak. Lalu kita juga datangi ada nong baucap itu, kita datangi Nabi Adam. Ini pemulaan manusia. Supaya Nabi Adam ini maurus lawan Allah Ta'ala bertawassul sudah tah. Supaya dimulai aja sidangnya melekas tuntung nyaman ketahuan nang kasurga ka neraka menang bajamur ka ini barataan sakit barataan. Lalu datangan kepada Nabi Adam, ada nang kawa nih mendatangi Nabi Adam cita takutnya Nabi Adam pian mintakan lawan Allah jar Nabi Adam kaduani. Datang itu Nabi Nuh, kaitulah datang Nabi Nuh kaduani juga, Nabi Ibrahim kaduani juga, Nabi Ibrahim menunjuk kepada Nabi Musa kepada Nabi Isa. Lalu akhirnya ujar Nabi Isa datangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu orang datang kepada Nabi, wahai Rasulullah, pianlah nang minta akan supaya barataan orang ini dimulai aja sudah sidang minta akan lawan Allah. Lalu Nabi kita sujud. Nabi kita ke bawah arsy. Jadi arsy Allah ada di situ. Ini nang di atas Sidratul Muntaha, kayaknya di bawah arsy, dibawa ke padang mahsyar. Lalu sujudlah Nabi kita di situ. Lalu ujar Allah, ya Muhammad, irfa' ra'sak. Wahai Muhammad, angkat kepala engkau. Wasal tu'ta. Minta apa aja nang ikan minta nih saya aku beri. Dan di situ ketahuan kemuliaan Nabi kita. Belum tahu napa nang dipinta, cuma sudah di padaan dulu. Minta napa aja nang dipinta akan diberi. Wasfa tu syafa. Beri syafaat siapa aja nang ikan beri niscaya akan diberi syafaat. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Lalu di dalam satu riwayatnya kayak ini ujar Nabi, ya Rabbi la as'alu li nafsi. Ya Allah, ulun kada meminta gasan diri ulun. Wala li Fatimah binti, dan tidak untuk Fatimah anak perempuan ulun. Wala li Abbasin ammi, dan tidak untuk Abbas pamanku. Wala li Safiyah ammati, dan tidak untuk Siti Safiyah bibiku. Walakin ummati tetapi nang ulun pinta akan gasan umat ulun barataan. Kan kayak itu perhatian Nabi kadada napa egois kah ngaranna toh nepotisme kah ngaranna disambat ulang toh, bukan gasan ulun, bukan gasan anak ulun, bukan paman ulun, bibi ulun, ini pada ini orang-orang nang paling dekat lawan Nabi tuh ada. Lalu napa jawaban Allah? Adkhil man ma'aka ilal jannah. Adkhil man ma'aka ilal jannah. Masukkanlah wahai Muhammad siapapun yang beserta engkau daripada umat engkau. Wa man ma'aka min ummatika al jannah. Seluruh nang parak ikam itu nang tak kumpul di bawah bendera ikam tuh masukkan barataan ke dalam surga. Itulah arti masuk surga kada berhisab. Kan itu nang kita pinta atau nang diharap-harap tuh kayak itu. Jadi kita nih kenapa maka penting benar cinta lawan Nabi ini supaya tak kumpul lawan Nabi. Bilanya kita tak kumpul masuk surga kada berhisab. Pamulaan masuk surga sebelum nang lain-lain masuk surga, bahkan sebelum nang lain dihisab. Lalu cuma Nabi apa? Nabi itu membawa aja nang barataannya dibawa Nabi ke surga, dimasukkan ke tempat masing-masing, lalu Nabi berbulik mencari lagi umat-umat nang lain. Karena umat sidin banyak, cuma ada satu itu sepertiga sudah saja kawan dimasukkan. Cuma kan sepertiga berarti 2/3 lagi ini tersebar di mana-mana kah? Di bunco-bunco. Nabi taruh sejenak dicari, diperhatikan oleh Nabi kita. Sayyidina Anas lah mulai kakan-kakan lawan Nabi ini luar biasa, cinta benar lawan Nabi, tahu benar akhlak Nabi luar baiknya, kelakuan sedih terbayang juga kayak apakah kayaknya di hari kiamat nah berucap lawan Nabi, wahai Nabi ya kena ulun di padang mahsyar kena lah beri syafaat. Ulun ingat minta sebuting lawan pian nah kayaknya di akhirat ulun minta syafaat pian supaya kau masuk surga.
Ayu haja nabi kayak itu jauh bahasa kita aja nah yuha kayaknya kamu dapat ada ngihat. Lalu ujar Sayyidina Anas, di mana ulun kena mencari impian wahai Rasulullah? Dia betapun berdaulahnya kakanakan. Ujar Nabi, cari aku di antangan timbangan, antangan mizan, ngaranya di timbangan. Aku kena di situ. Hanya jalan-jalan mencari umat ngalih baik dihadang di situ. Nya mesti di kiau berataan bang, karena jadi bertimbang, jadi pasti bertamuan di situ. Jadi Nabi mahadang di situ. Gesan memberi syafaat. Jadi apabila apabila ada misalnya umat yang ditimbang kajihatannya lebih berat itu atau bahkan kebaikannya habis, itu Nabi minta syafaat, minta izin lawan Allah, ya Allah ini umat ulun, izinakan ulun memberi syafaat. Bilanya dapat izin Allah itu nah salindang Nabi dipacol Nabi diandak siden di daun timbangan kebaikan, maka beratlah timbangan kebaikan. Ujar Sayyidina Anas, wahai Rasulullah, amun ulun tuh kada bertemuan lawan pian di timbangan kamana pulang mencari. Ini orang lawan Nabi tadi ini hendak benar jangan terpisah lawan Nabi itu ditakunakan sampai sedetil itu tak. Ujar Nabi, cari aku di pinggir titian Shiratal Mustaqim. Aku menjaga umatku di situ bila nyepina ada nang cagar gugur, udah tangi ku tarik tangannya supaya jangan tercabur ke neraka. Amun kada ada di situ pang ya kada bertemuan pang lawan pian di situ di mana pulang ulun mencari aku jan Nabi di higa Telaga Kausar. Aku di situ menghadangi umat-umatku nang lalu kena ku gayungakan ku minumi. Amun kada ada pulang pang di situ. Ujar Nabi, aku kada bajauh daripada 3 tempat itu. Nah, apa nang dipikirkan umat aja nang dipikirkan Nabi. Sayangnya Nabi lawan kita lebih sayang daripada siapapun nang paling sayang lawan kita. Mama kita aja sayang lawan kita, lebih sayang Rasulullah lawan kita. Abah sayang lawan kita, lebih sayang Rasulullah lawan kita. Laki keluar sayangnya lawan aku, sayang Rasulullah lawan kita. Bisa yakin gitu. Anak-anakku sayang lawan aku, lebih sayang Rasulullah lawan aku. Kayak itu makalah. Akunya aja lagi nang kurang perhatian, akunya aja lagi nang kurang cinta lawan Rasulullah. Kurang salawat lawan Rasulullah, ya Allah kurang mutabaah lagi kita lawan Rasulullah. Orang nang paling untung sudah menyekawa hati kita nih cinta lawan Nabi karena nang dicinta ini makhluk nang paling mulia kekasih Allah. Nabi itu kada mahajatakan cinta kita. Sabujuran enggak itu. Kalau memang Nabi itu parlo bener asidin supaya kita cintai kada parlo. Kada ada sangkut pautnya cuma karena kecintaan Nabi bener aja dan tahu balasannya amun hendak nyaman cintai Nabi lebih daripada nang lain. Amun Nabi sendiri kada mahajatakan. Nabi kita itu di sisi Allah sudah bergelar Habibullah. Cintanya Allah itu ditujuakan 100% gasan Nabi sudah lebih dari cukup gasan apa cinta kita lawan Nabi itu kan ada artinya. Makanya ujar ulun tadi cinta nang manusia nang cinta lawan Nabi itu nang sampai kayak guru kita tadi tah kumpulakan aja saduniaan tambah nang kayak kita nah, itu lebih ganal cinta Nabi kepada satu orang daripada kita. Jadinya kada mengharapkan tinggal kitanya bener aja ini supaya nang perhatian kita lawan Rasulullah itu dan kayak apa anak kita belajar dari sahabat-sahabat Nabi. Belajar daripada sahabat-sahabat Nabi kayak apa cintanya sahabat Nabi lawan Nabi. Urwah bin Mas'ud As-Saqafi itu ketika melihat kalau masih kafir itu lalu gua menjadi utusan orang Quraisy lalu masuk ke kemah Nabi ketika Nabi berkemah di Hudaybiyah hendak mengerjakan umrah lalu tatahan di Hudaybiyah. Itu diantara kisahnya aku melihat bilanya Nabi berpandir tadi tuh bertaan serius perhatian tadi tuh karena orang cinta tadi tuh mendengarkan dengan seluruh awak ya. Lah kok sampai waktu sambayang ujar Nabi lawan Urwah nih lawan utusan orang kafirnya anulah hadangi dululah kami sampai waktu sambayang waktu asar waktu itu. Lalu kami sambayang dihadangnya silakan. Seorang menonton orang sambayang. Nya kada sambayang lagi orang kafir. Lalu melihat ujar Urwah berkisah tuh aku melihat ketika Nabi itu berwudu. Itu banyak bekas udu sidin itu kada sampai satitik kada nang gugur ka tanah berataan sahabat mahantai tangan berabut bekas udunya Rasulullah. Bila inya dapat langsung dipusutakan kamuha lawan ka awak. Apabila ada nang kada sampat dapat itu bekas basah baalnya di awak kawan itu dipinta lalu disapuakan kamuhanya. Kan kayak itu perhatian sahabat lawan Nabi kita tah.
Sampai berucap kayaknya, aku ini ya sudah pernahnya tokoh besar ini jaka kayak raja, cumannya kada bergelar raja, pemimpin besar seluruh Taif itu adalah Urwah. Sebagaimana pemimpin Mekah itu adalah Al-Walid bin Al-Mughirah, abahnya Khalid bin Walid. Aku sudah masuk ke kerajaan, ke istana Kisra di Persia. Aku sudah pernah masuk di istana Kaisar di Romawi. Aku sudah masuk ke istana Muqawqis di Iskandariyah Mesir. Aku sudah masuk ke istana Najasyi di Habasyah. Falam ara ahadan yu'azzimu ahadan kata'zimi ashabi Muhammadin Muhammada. Aku kada pernah melihat seseorang membesarkan, memuliakan, mencintai seseorang lebih daripada cintanya sahabat-sahabat Nabi, membesarkannya sahabat-sahabat Nabi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal nangaran Raja Persia biasa sudah ulun kisahkan, kenapa Raja Persia itu bila inya dibuka dinding itu sujud barataan orang, tetapi sujudnya karena terpaksa, karena takutan, bukan karena cinta, bukan karena ta'zim, karena peraturan mereka atau karena ada nang udang di balik batu supaya dibarinya ini, supaya dibarinya ini kada, karena cinta tadi pangta. Ini makhluk nang paling mulia, nang memang Allah menyuruh supaya diarahkan cinta kita kepada sidir. Jadi kada ada lagi itu nang di hati kita tuh aturannya idola kita tadi barataan. Nah ini didik ini, nah. Mendidik anak-anak kita nah. Coba kayak pian bulik nih lah, bisian anak kalau takun nih pang, pian nak siapa gerang idola pian wae. Bila jawabannya lain Rasulullah, berarti kita kurang didikan lagi, kurang mengenalkan Rasulullah kepada anak-anak kita. Kenapa maka kurang perhatian? Karena kita sendiri pun kada tahu urus. Nabi itu sudah memasani adibu auladakum ala salasi khisalin. Nomor 1 hubbi nabiikum. Ujar Nabi, didik anak-anak kamu atas 3 perkara. Pertama, cinta kepada Nabi kamu. Kayak apa hendak mendidik anak cinta lawan Rasulullah, seorang ngajak kader Rasulullah nang kita cintai, nang nomor 1 di hati kita. Makanya kisahnya lain enggak. Apabila sudah itu hubbi ahli baiti. Nang kedua ujar Nabi, didik anak-anak kamu cinta kepada keluargaku. Karena ini permintaan dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad itu jasanya lawan ikam itu saling banyakannya kita minta upah apa-apa kecuali keluarganya hormati, keluarganya sayangi sampai hari kiamat. Zuriat Rasulullah dihormati. Kemudian nang ketiga watilawatil Quran. Didik anak-anak kamu supaya cinta kepada Al-Quran. Itu pasal Nabi lawan kita. Ada kawa kita mengamalkan ini kecuali kita dahulu kita bujurkan supaya nomor 1 cinta kepada Nabi. Jadi bila orang cinta lawan Nabi tadi mesti bila ingin jadi abah, kisahnya kisah Rasulullah. Jadi kai, jadi nenek, kisah lawan cucu kisah Rasulullah. Lalu berusaha kayak apa juga supaya cucuku ini kenal lawan Rasulullah, cinta juga. Karena seorang sudah kayak itu. Tapi amun seorang sinetron, kakak sinetron aja nang dilihat teh. Belum berkisah lawan anak kisah sinetron. Atau selebriti berita selebriti aja nang dikatuju akademi kakari akademi. Itulah nang kisah sudah kenapa jadi penting kalau di hidup ini karena di padang mahsyar tadi ini permasalahan kita nah tak kumpul lawan Nabi ya kata nang penting kita masing-masing dulu nih lah. Walaupun nyakawa tadi berdua, jaka berdua lagi bini tuh, ayo berdua lawan anak ya balas kita kumpul juga, jangan seorang aja sedih juga kayaknya kita nah. Seandainya kita nih di bawah bendera Rasulullah cuma laki kita, nah mengitai ulun lah. Anak-anak kita misalnya jauhnya di situ, mah kayak apa rasanya kita nah. Kada nyaman jadi ya kewajiban kita ku ampusakum wa ahlikum nar. Jadi walau pahit rasanya walau pahit nih di dalam mutabaah lawan Nabi nih mengorbankan harta, waktu, anak. Tetapi bila nang dasarnya cinta terasa manis, nang pahit-pahit tuh terasa manis. Tenaga nih ngangal kayak itu awak uyuh, waktu habis bahkan harta habis digunakan kayak itu malah gembira jadinya. Itu nyamannya kalau sudah lawan mahabbah, lawan cinta kayak kita juga itu deh. Ngangal awak mau urusi anak cuma melihat anak tuntung sudah seharianan sampainya buring, masih dicium aja lagi nya buring tadi tuh padahal tuhuk bener belum tatapasannya lagi lampirnya belum tuntung lagi membesar napas. Nangaran cinta tadi kayak itulah perjuangan apalagi buahnya luar biasa. Buahnya kebahagiaan nang kekal selama-lamanya kayaknya kita lawan Rasulullah.
Jadi apa pelajaran kita hari ini inilah diantaranya kesimpulannya mengingat-ingatkan benar aja ini ulangan-ulangan daripada pelajaran-pelajaran yang lalu. Rasulullah itu adalah makhluk yang paling mulia, paling tinggi derajatnya di sisi Allah. Waktu di dunia itu sidin sudah kita ingatkan nang tadahulu jadi imam ketika seluruh nabi-nabi terkumpul di Baitul Maqdis. 124 ribu lah, 124 ribu nabi-nabi itu dikumpulkan Allah rohnya di Baitul Maqdis. Malaikat Jibril azan, lalu sambahyang, Nabi dipilih jadi imam. Itu sudah isyarat bahwa Nabi adalah manusia paling mulia. Nah, kemudian sampai sehari ini kisah di Sidratul Muntaha, Nabi kita naik ke mustawa. Jibril kata kau umpat, aku jar Jibril kata kau menyubalah walau salangkah. Ini batasan orang bawah. Nabi kita itu maliputi pemimpin atas, pemimpin bawah. Yakin kita bahwa Nabi adalah makhluk yang paling mulia di sisi Allah, paling tinggi derajatnya. Bahkan titel sidin Habibullah, kekasih Allah. Itu memberi isyarat orang bahwa isinya nang ianya adalah kekasih, ini mahabbah, ini cinta. Dan kemudian berikutnya Nabi kita itu pulang kecintaan sidin itu diarahkan lawan umat sidin. Sayang benar Nabi kita lawan kita. Nah kemudian pulang di hati kita bibit cinta lawan Rasulullah itu ada. Barataan orang beriman ada. Tinggal tugas kita mengembangkan ini, menumbuh suburakan cinta. Nang sampai karena buktinya kita cinta lawan Nabi tadi kita mengikuti Nabi bang tadi tuh jaka kayak awak tadi sudah nang penting tugas Nabi dakwah supaya agamanya Nabi maju supaya ajaran-ajaran Nabi dipakai di awak kita, di rumah kita, di masyarakat kita, di negara kita, di dunia. Kayak itu dan kita rela mengorbankan apa aja karena kadang nang sia-sia pengorbanan di jalan Rasulullah ini balasannya kata kawan dikisahkan. Perjuangan kita. Orang-orang yang bujur inilah di akhir zaman ini berjuang memajukan agamanya Rasulullah ini kayak apa supaya ilmu Rasulullah ini hidup pulang, supaya dipahami orang pulang, supaya orang mengerti lawan Nabi. Itu pajuang-pajuang itu dijanjikan oleh Nabi. Orang itu ujar Nabi kayaknya diberi pahala 50 laki-laki. Ujar sahabat maksud pian tu aja 50 laki-laki daripada mereka kah? Ujar Nabi kada 50 laki-laki dari kalian. Napa maksudnya? 50 orang sahabat. 50 sahabat. Padahal kada sahabat. Tetapi berjuang belajar dari sahabat Nabi kayak apa gerang sahabat Nabi membela Rasulullah di saat mereka hidup bersama Rasulullah. Sekarang kita kada sezaman lawan Rasulullah, tetapi karena cinta kita lawan Rasulullah kita berusaha meniru kelakuan sahabat, menghabiskan awak lawan harta gasan memajukan agama Rasulullah. Diberi Allah kayaknya pahala 50 orang sahabat. Dan disebut oleh Nabi saudara-saudaraku. Wa syauqah ila ikhwani, ujar Nabi, alangkah rindunya aku pernah model kayak itu tuh, model kayak orang mengeluh tuh, dan demennya aku lawan dang sanakku. Ya wa syauqah ila ikhwani, alangkah rindunya aku dengan saudara-saudaraku. Nabi nah hendak menar bertemuan. Wah apakah hanya kau melihat aku ada beisian dang sanak. Ujar sahabat, kami ini ti Rasulullah masih berada di sekeliling pian, kenapa lagi nang pian rindu? Ujar Nabi, antum ashabi walastum ikhwani. Kalian ini ngarannya sahabatku, lain lawan saudara-saudaraku. Siapa saudara-saudara pian itu? Nabi-nabi nang tahun dahulu kah? Kada. Nabi-nabi nang terdahulu itu memang saudara-saudara juga, tetapi nang dimaksud oleh Nabi adalah qaumun ya'tuna min ba'dikum. Mereka adalah satu kaum yang datang sesudah kalian. Artinya orang kada walam yarawni, kada maniat lawan aku. Tetapi mereka cinta kepada Nabi, dan kecintaannya itu dibuktikannya dengan berusaha menghidupkan sunnah-sunnah Nabi, menghidupkan kembali ajaran Nabi, memajukan lagi dakwahnya Rasulullah. Nah, lalu kita bergabunglah bersama-sama. Nang memimpin kita ini guru kita. Alhamdulillah imamul mahabbah. Diakui oleh siapa saja? Mbak Ainun Najib tadi mengakui. Di dasar wujudan ada tuh, tinggal kita aja lagi nih Cak Nonnya anu senior ulun bare, minta dahulu pada ulun di kantor. Nur Khalis Majid ya juga.
pengumuman lah sebelum ditutup. Mulai hari ini 2 bulan sebelum haulan, jadi 2 bulan lagi menghitung hari ini, panitia menerima sumbangan untuk haulan Abah Guru yang ke-11. Nah, mungkin sudah ada tadi ulun makan tadahulu lah, cuma diulang. Haulan kita insya Allah hari Rabu tanggal 5 Rajab persis hariannya. Ada berapa kasa malam? Diingat lagi pulang. Uteng, cuma menahan tak mau umpatakan silakan, panitia menerima sudah. Dan cuma ujar ulun insyaallah kayaknya sebahagian kesan di sini, sebahagian kita kirim ke Sakumpol. Ada dan ada tambahan ulun hanya menerima, cuma walaupun kadang 100% positif lagi tuh, cuma di Sakumpol kemungkinan besar kayak itu aja tuh lah tadudi. Jadi artinya Senin berikutnya hanya diadakan yang besar-besaran. Nah, jadi artinya ya ulun amunnya kayak itu bujur terjadi itu lebih nyaman kita tuntung sudah di sini hari Rabu, hari Kamis, Jumat masih kawa pengajian, Sabtu hanya renang prai tulakan kita menandak malam Minggu deh. Tadinya malam Minggu, uangnya malam Senin. Ya udah buka 2 malam enggak bisa kumpul itu udah bapak. Cuma jelas hari Minggu kada ada pengajian lagi, kita pulang kayak tahun tadi juga. Nah, kemudian ada tambahan ini karena banyak benar nang betakun dan ulun hanya datang di Jawa melihat keadaan. Jadi kemungkinan nang memang ulun kada pernah menjanjikan dahulu karena takutan, cuma ditimbang-timbang insyaallah tahun ini ziarah cuma kada terlalu jauh lagi. Ziarah Wali 5 Jawa Timur aja ulun hendak salajur perjalanan gitu, salajur maambili anak. Kemudian ditambah Wali Pito. Pito itu artinya 7. Jadi Wali 5 tambah Wali Pito berapa jadinya? 12. Nah, nang Wali Pito itu andaknya di Bali. Jadi di Jawa Timur 5 ikong wali, Ampel, Sunan Giri, Maulana Malik Ibrahim, Sunan Derajat, Lamongan, kemudian Sunan Bonang di Tuban. Nah 5. Nah imba itu kayaknya hanya kita tambahan itu nang selain Wali Songo itu tambahan karena Kaburu Bangnya, kemudian ada Kiai Hamid Pasuruan, kemudian ada Habib Saleh Tanggul, itu di tengah perjalanan tuh insya Allah disinggahi juga. Jadi 3 itu aja sudah jadi 8 sejujurnya sudah. Dan belum di Ampel tuh ada Ampel Kubah lagi, ada Batu Putih, kan banyak aja sudah. Nah kemudian kayaknya maju barang ke Bali. Nah di Bali ini kayaknya bakuliling, di situ ada 7 tempat nang diziarahi tadi wali-wali kebanyakan daripada para habaib itu menjadi apa ngarannya disebut Wali Pito. Nah, Wali Pito. Kada perlu basangu pakaian renang. Kada ada kisah ke pantai Kuta, ke pantai napa kada ada urusan. Nanti kita urusan ziarah kebetulan benar aja ke Bali. Kalau rame kayaknya ke pantai aja ada acara itu ada. Enak bakunyong di higa rumah masing-masing aja di sungai. Nah insya Allah itu tentunya imbah nispo kayaknya, bahkan kemungkinan malah tanggal 20-an nispo. Karena ujar kakanakan pas ulangan imbah nispo itu langsung kakanakan kita lagi ulangan, jadi jauhlun tuntung akan kakanakan ulangan dahulu. Jadi seandainya hendak umpat kawa dibawa, seandainya tinggal pun abah mamanya kada mahatiakan karena ini sudah tuntung ulangan. Gitu. Jadi insya Allah sekitar tanggal 20-an bulan Sya'ban atau persisnya ada tanggalnya 28 Mei sampai dengan 3 Juni 2016, 6 hari setelah nispo. Diperkirakan biaya sekitar 3 juta per kepala. Ini pengumuman aja, siapa hendak umpat silahkan, siapa kada Hawaii tertinggal. Kemudian berikutnya pengumuman santri Baladul Amin sambungan samalam itu insya Allah mulai tahun ini kami sudah tatapakan. Baladul Amin untuk putra itu ambil kami lawan Darul Lughah wa Dakwah. Jadi kerjasama dengan Darul Lughah wa Dakwah, bahkan kan insya Allah bulan Syawal itu pimpinan Darul Lughah wa Dakwah akan datang meresmikan sebagai dalwanya Kalimantan Selatan Al Baladul Amin. Nah, jadi insya Allah mudahan nang mana hendak kabangnya sakulah tapi kada kawa kabangnya karena sesuatu dan lain hal ada insya Allah, walaupun ulun kada menjamin sama bang karena hanya awal-awal nih, cuma sedapat mungkin lah supaya kualitasnya diantaranya nang ulun usahakan karena tamatan di Bangil itu kita tarik supaya nya melajarakan di sini. Bahkan seandainya kekurangan dulu kita minta langsung lawan Habib Zain, lawan Habib Segap di situ Baharun nih untuk minta guru-guru.
Cuma ulun mengharapkan memang pendidikan kurang lebih lah cara berpikir ilmunya artinya apa nang digandeng antara ulun lawan Habib Segap lawan Habib Zain sama niatan kita hendak memajukan agama Allah Rasulullah, satu visi satu misi sebujurnya kita sama aja lawan guru kita juga, sama aja lawan nang di Tarim di Hadramaut ya sama aja kakak itu pang tadi tuh tujuan untuk ada lain gasan membela agama Rasulullah. Ya, jadi, nah untuk nang hendak meminta formulir ataupun hendak mendaftar itu ulun supaya jangan jauh, ya ulun setiap pengajian kekawanan di Baladul Amin itu siap untuk menerima pendaftaran kalau ada. Dan nang diterima ini mulai tamat SD bisa masuk tamat SMP atau sanawiyah bisa masuk tamat aliyah pun. SMA nya kada anak kuliah hendak belajar di pondok silahkan diterima berataan. Karena sorenya itu disesuaikan. Nang mana tamat SD karena ada persamaan sanawiyah atau SMP-nya. Nang tamat SMP ada persamaan tamat SMA-nya. Karena jadi pelajaran umumnya ada persamaan. Bahkan untuk nang tamat SMA atau tamat aliyah insyaallah karena walaupun ulun belum memastikan lagi lah. Cuma rencana ulun karena kita atur amunnya hendak kuliah, karena kita atur kerjasama lawan stay Darul Ulum kamariannya kayak apa caranya entah kelas jauh atau kita sediakan angkutan saben hari tulakan ke Mawang kayak apa sebelum kita baulah seorang perguruan tingginya insyaallah ke depannya kawa rencana ulun gitu. Nah bibinian itu menyambung nang ada jadi kemungkinan 4 tahun hanya kawa sanawiyahnya jadi sementara kelas 2 SD bilanya tamat kelas 6 insyaallah sambungannya ada. Ada lagi tambahan TK ternyata sudah 90 lebih kalau lah nang mendaftarnya jawab kekurangan kelas. Nah, jadi insya Allah ulun akan menambahi akan pulang membangun pulang gasan 3 kita 2 kelas. Jadi karena 3 kelas 0 besar 3 kelas 0 kecil 3 kelas. Nah, itu sama dengan perlu duit banyak pulang. Kayak itu aja sama dengan silahkan mana hendak mendangannya kena. Nah, jadi banyak keperluan ini gasan bagian daripada dakwah kepada agama. 0 sampai 7 tahun ya kalau lah pendidikan ingatlah cara Nabi bahari tah apa Sayyidina Ali membagi usia pendidikan kita mau menyesuaikan kita lah napa gerang nang bagus di tika nih dilajarakan napa nang mulai SD napa kayaknya nang sesudah SD itu ada sebenarnya cara Islam untuk mendidik tuh dan itu nang berusaha kita terapkan itu nang hilang daripada pendidikan kita wayah ini nang sehingga ngalih bener mencari orang-orang nang sesuai kayak itu nang sesuai. Kemudian ada lagi dari kakawanan di Minhajul Abidin, hanya pesantren ulun banyak nih ada pesantren Minhajul Abidin. Ini kada tapi kada tapi ada masalah apa bang pembangunan memang kekurangan pengajian setiap Rabu. Dan cuma ini memang mau usahakan gasan penghasilannya supaya menjadi pondok mandiri juga ada membuka usaha ngarannya usaha konveksi. Konveksi itu apa? Baulah pakaian. Jadi diberi pemerintah sekian banyak mesin jahit, mesin macam-macam. Nah, jadi bagi nang hendak memesan pakaian itu bisa mulai ada di pasar Kapoh pulang anaknya. Jadi kayaknya bisa berjalanan di situ lihat ya. Itu mesin jahitnya macam-macam. Kalau pian ada beisian di kantor boleh baju seragam. Ibu-ibu majelis taklim boleh baju seragam. Baju olahraga macam-macam. Itu bisa memesan kada perlu ka Jawa. Cukup ka Pajahapi. Ngarannya Pajahapi di belakang itu bahari. Untuk busana muslim, batik, olahraga, gasan PAUD, gasan TK, SD, SMP, SMA dan lain-lain. Tempatnya di Pasar Majelis Kapoh. Habis kira-kira itu aja dulu tuh lah. Adapun untuk ziarah wali lima tadi anak hendak tahu perinciannya itu bisa meminta ininya penjelasan lengkapnya itu di muka. Anu silakan batakon. Dibatasi 3 bis. Paling banyak bilanya lebih pada 3 bis ngalih atur penginapannya beno kada bermuatan ngalih benar supaya nyaman itu kan mungkin kada kawa sebuah pesawat namun sampai 3 bis bilanya sebuah pesawat dua bis 2 buah pesawat cuma insyaallah nyaman aja kita atur di situ lain amin kawadan sudah berpengalaman mengadakan hitungan lagi ziarah jadi alhamdulillah kawaja permasalahan mudah-mudahan duitnya aja kita ya Allah dimudahkan Allah taala ya Allah kan dihitung-hitungnya anak 5 ulun bini saikong menantu saikong kali 3 juta enggak itu aja tuh hitung masing-masing aja kita orang 10 aku aja mau dibawa bertan ya 30 juta siapa kan 30 juta salah saya masalah sangunya 20 juta aja 50
Tuh belum sango, tuh belum lagi itulah karena makan masing-masing biasanya nang lainnya ditanggung oleh panitia kecuali makan. Ya kalau lah ya makan karena ngalih bener mau matur tukarakan nasi pecel beratan ada nang ada katujuh. Ya Allah. Jadi sudah makanan masing-masing aja dan hendak bersama ume aja ayo tasarah aja sih. Hendak bemasak seorang bersama kumpul gas tasarah aja sih. Di pesawat bemasak. Mudah-mudahan pertemuan kita hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, kita terus diberikan taufik dan hidayah kau mengamalkan ilmu dengan ikhlas dan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita di dunia dan di akhirat dikumpulkan Allah lawan guru kita, lawan Rasulullah di dalam surganya karena berakhir di bighairi hisab ala dunya wa ala kulli natin sallallahu hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.